나 되게 음 주시들이야. 아니 가장 롱근 쉐바기 제베 뒤된다 제비나. 아니 좀 받은 저 레기 Więc teraz przechodzimy do kolejnego punktu, jakby podążając za tą strukturą tekstu przedstawioną już wcześniej o którą już omawialiśmy przez Drogyna Ciepaka. I jesteśmy oczywiście w tej części omawiającej sam tekst i omówiliśmy już tą część, co powinniśmy, jest taka część, on podzielił tą taką część, która mówi o tym, co powinniśmy zrobić, zanim przyjmiemy kogoś za naszego guru. Czyli mówiliśmy już o tym, jak prosić guru o nauki, o tym, żeby był naszym guru. Mówiliśmy już o tym, jak to zrobić, kiedy ten guru ma niższe ślubowania niż my sami, czyli on jest na przykład świecką osobą, a my w pełni wyświęconym mnichem. I teraz przechodzimy do części, w której musimy zbadać guru, zbadać naszą relację z guru, naszą więź z guru. I tutaj jest kilka punktów do omówienia, czyli najpierw tekst omawia powód, dla którego powinno się w ogóle takiej analizy dokonać, a drugi to jest omówienie tych właściwości, czy też które guru i uczeń powinni mieć. Więc ten pierwszy punkt, czyli jakby powód badania tego guru, to jest szósta strofa naszego tekstu. Jetson Kappa nazwał to w swoim komentarzu to jest jakby też, on też, Tsongkhapa również jakby w swoim komentarzu też jakby przedstawia bardzo podobnie przedstawia strukturę tej części tekstu i również mówi, że ta strofa mówi o powodach analizowania naszej więzi z guru. I to jest strofa szósta, która brzmi mniej więcej tak. Mądrzy najpierw sprawdzają więź łączącą mistrza z uczniem, gdyż zarówno jeden, jak i drugi może ucierpieć z powodu naruszenia tych samych samai. Więc to jest jakby przedstawienie powodu, dla którego powinniśmy analizować, czy też sprawdzić naszą relację z guru. Czy też sprawdzić siebie nawzajem. Jak mówiłem już wcześniej, przeczytałem taki cytat z komentarza do Kalaczakry, który brzmi mniej więcej tak, że, że tam w tym komentarzu do Kalaczakry mówi się, że niektórzy praktykujący Vajrayanę mówią, że powinno się przyjąć tylko zalety nauczyciela, a nie przyjmować jego wad. Więc te jakby zalety guru powinny być przyjmowane i naśladowane, zaś jego wady powinny być odrzucane. Więc jakby można z tego rozumieć, że badanie, czy ten guru ma jakieś wady, nie ma żadnego znaczenia, tak? Czy jest wykwalifikowanym, czy ma kwalifikacje, czy ma wady, że to nie ma żadnego znaczenia. Tak można by było rozumieć ten cytat.
Komentarz do Kalaczakry mówi, że jeżeli tak rozumiemy ten cytat, te linijki, to znaczy, że tak naprawdę nie rozumiemy, jak podążać ścieżką Vajrayany. Gdyż Buddha sam mówił o tym, że powinniśmy analizować, że powinniśmy sprawdzać właściwości, zalety naszego guru. Powinniśmy analizować, kim on jest, jakie ma wady i zalety. I również tutaj w 50 strofach o guru wyraźnie jakby jest wskazanie od tego, aby unikać guru o określonych wadach. Więc to nie jest tak, że nie możemy jakby zastanawiać się nad jego wadami. Są takie wady, które są nie do przyjęcia. A poza tym, jeżeli zdamy sobie sprawę, że dany guru nie ma odpowiednich kwalifikacji, zdajemy sobie sprawę w pewnym momencie, to powinniśmy nadal być dla niego uprzejmi, nadal mówić, dać na przykład jakiś podarunek, jakieś pieniądze, a potem zdystansować się od niego. Czyli zrobić to w taki przyjazny, pokojowy sposób. Powinniśmy dać mu jakieś dary, jakieś podarunki, potem zdystansować się od niego spokojnie, w taki bardzo, bardzo spokojny sposób. Po prostu zdystansować się od niego, ale nadal być w taki uprzejmy sposób. Więc powinniśmy przetestować kwalifikacje danego guru i w sytuacji, gdy okaże się, że to jednak pomyłka, że to jednak nie jest właściwy guru, zdaliśmy sobie z tego sprawę, to tak powinniśmy uczynić. Buddha wyraźnie mówił, że trzeba sprawdzać nauczyciela i naprawdę powinniśmy to robić. Czasami jest tak, że mamy jakieś wątpliwości co do tego człowieka. I z drugiej strony pojawia się taka wątpliwość, która wynika, przepraszam, nie wątpliwości co do człowieka. Możemy mieć taką wątpliwość, która wynika z tego, z innych nauk przekazanych przez Buddę, w których mówi się, że tak naprawdę zwyczajna osoba nie jest w stanie ocenić drugiego człowieka, nie jest w stanie ocenić jego umysłu. Za pomocą, więc patrząc na takie powierzchowne jakieś takie cechy, czy też aktywności danej osoby, nie powinniśmy jej osądzać. Czasami ktoś się wydaje, że nie ma błędów, kiedy patrzymy na niego na zewnątrz, ale ma bardzo dużo splamień umysłu, których po prostu nie widzimy. Więc inni zaś wyglądają, jakby w ogóle nie mieli żadnych zalet i żadnych właściwości, a po bliższym poznaniu okazuje się, że mają ich wiele. Więc nie powinniśmy oceniać ludzi po takich zewnętrznych pozorach, po takich zewnętrznych, powierzchownych cechach. Musimy naprawdę podjąć wysiłek przeanalizowania, poznania tego człowieka, żeby poznać go głębiej, poznać go bliżej. To jest tak naprawdę bardzo ważny punkt, bardzo ważna rzecz. Czy naprawdę jesteśmy w stanie powiedzieć, czy druga osoba, jako zwyczajni ludzie, czy druga osoba ma więcej zalet, czy wad?
Są na przykład takie cytaty z różnych nauk Buddy. Bikszu, nie powinniście oceniać innych ludzi. Bikszu, nie powinniście oceniać innych ludzi. Ci, którzy będą oceniali innych ludzi, ucierpią na tym. Nie ma, tylko ja jestem w stanie ocenić umysły innych ludzi, tak Buddha powiedział. Czyli tylko kiedy jest się Buddą, jest się w stanie w pełni widzieć umysły innych osób. Więc stąd, więc nie możemy, to jakby wskazuje, że nie możemy oceniać ludzi po takich bardzo w taki powierzchowny sposób. Nie jesteśmy szybko w stanie powiedzieć, czy ktoś jest dobrą, czy złą osobą. Niektórzy mówią, że oni się znają na ludziach i są w stanie ocenić to bardzo szybko. To jest tak naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne stwierdzenie. Buddha powiedział, że tylko Buddha, czy też ktoś, kto jest bliski poziomu Buddy, jest w stanie ocenić inną osobę i jej motywację, jej umysł. Więc jeżeli ktoś jest zwyczajną osobą, to jak może ocenić, czy ktoś jest, jaki jest jego umysł tak naprawdę? Również Nagarjuna w komentarzu do Prajnaparamity 100 000 strof, która zachowała się tylko w języku chińskim, tam również mówi, na przykład, nawet mały książę kiedyś będzie królem, więc nie szyć z niego. Nawet mały wąż może zabić kogoś swoim jadem, więc nie szyć z niego. Nawet mała iskra jest w stanie spalić całą górę, więc nie szyć z niej. Nawet nowicjusz jest w stanie osiągnąć cudowne moce szlachetnej osoby, więc nie szyć z niej. Nie, taki Więc chodzi o to, żebyśmy nie oceniali powierzchownie, powierzchownych jakby cech ludzi. Tak? Ktoś, kto jest małą osobą, czy też jeszcze młodą osobą, może dzieckiem, nie powinniśmy go oceniać, nie powinniśmy z niego szydzić też, gdyż w przyszłości na przykład taki mały książę może zostać królem i może być władcą świata. W drugim przykładzie mowa jest o małym wężu. W Indiach żyją takie małe węże, które są bardzo jadowite. Nawet taki mały, nawet taki mały wąż może cię zabić. To trzeci przykład to jest przykład iskry ognia. Iskra jest malutka, prawda? To jest bardzo drobna rzecz, ale nawet taka iskra może spowodować, że spłonie cały las. Więc nie powinniśmy jej lekceważyć, nie powinniśmy jej zignorować. Nie powinniśmy ignorować małego węża ani małej iskry. Podobnie, nawet młody czy też świeży mnich, nowicjusz, czasami tak patrzymy na takich małych mniszków, tak? Nawet taki mały nowicjusz, mnich czy mniszka może osiągnąć cudowne moce, czy też moce czynienia cudów. Więc nie powinniśmy ich oceniać, nie powinniśmy z nich szydzić, nie powinniśmy ich lekceważyć. Więc tego rodzaju cytaty znajdujemy w naukach Buddy, prawda? Chodzi o to, że nie powinniśmy lekceważyć czy też osądzać ludzi zbyt szybko. Nie możemy powiedzieć, to jest dobra osoba, to jest zła osoba.
Nie powinniśmy sami jakby sami nie jesteśmy w stanie ocenić całości danej osoby. Nie wiemy, o czym oni myślą, nie wiemy, jakie mają tak naprawdę moce, nie jesteśmy w stanie nawet powiedzieć, czy ktoś jest Buddą, czy Bodhisatwą. Nie, po prostu nie wiemy tego. Patrzymy na tę osobę, na kogoś, kto nie ma nic do jedzenia, kto jest bezdomny, kto nie ma co na sobie siebie włożyć, ale taka osoba w przyszłości może się zmienić i stać się bardzo bogatym, a nawet władać całym krajem. Istnieje tak zawsze taka możliwość. Jest wiele opowieści o takich przypadkach. Więc dlatego każdego trzeba jakby traktować na równi. Wszystko jedno, czy ktoś jest ładną osobą, czy ma jasną skórę, czy ciemną skórę, czy ma ładne ubrania, czy ma złe ubrania, stare ubrania. Niektórzy naprawdę wyglądają bardzo, bardzo źle w naszej ocenie, ale nie powinniśmy ich lekceważyć, nie powinniśmy patrzeć na nie z góry. Bardzo często bogaci ludzie e, e, czasami ludzie też są bardzo bogaci, ale nie ubierają się bogato. Ubierają się w zwyczajne ubrania, zwyczajną odzież, taką, a potem okazuje się, że to są bardzo bogaci ludzie. Więc jest wiele historii mówiących o tym, że powinniśmy wszystkich traktować na równi, gdyż nie jesteśmy w stanie nawet ocenić tego, czy ktoś jest bogaty, czy biedny, a co dopiero o czym myśli, czy jakie ma intencje. Mówi się również w innych tekstach, że nie ma dowodu na to, że ktoś ma jakieś zalety albo jakieś wady. Praktycznie nie mamy takiego stuprocentowego dowodu na to. Nie ma, nie możemy powiedzieć niczego takiego w 100%. Jakieś takie zewnętrzne fakty, zewnętrzne oceny nie są w stanie tego w 100% stwierdzić. Możemy coś powiedzieć na temat człowieka po tym, jak się zachowuje, co mówi i tak dalej. To oczywiście możemy w ten sposób ocenić jego umysł danej osoby. Ale nie jesteśmy w stanie powiedzieć wszystkiego na temat tego człowieka. Oczywiście większość wyrazów ciała czy mowy, czasami nie jesteśmy w stanie jakby ocenić. One są nie zawsze jasne dla nas. Czasami ludzie po prostu w taki intencjonalny sposób zachowują się w określonym stylu, mówią w określonym stylu, ale jest to takie sztuczne, jest takie pozorowane. Czasami ludzie wydają się z pozoru właśnie po tych wyrazach jakby ciała czy mowy, wydają się nieprzywiązane do materialnych rzeczy, a tak naprawdę są bardzo do nich przywiązani, a czasami jest odwrotnie. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć na 100%, że to jest zła osoba albo że to jest dobra osoba. Czasami ktoś wyraźnie wyróżnia się od innych i wydaje się taki fantastyczny i dobry, a tak naprawdę ma bardzo dużo czarnych myśli, bardzo dużo złych intencji. Nie, więc ciało i mowa nie są ostatecznym jakby elementem, który pozwala nam ocenić daną osobę.
Zamiast tego powinniśmy faktycznie starać się głębiej poznać daną osobę. Powinniśmy przeanalizować daną osobę, co stoi za danymi słowami, co stoi za danymi czynami. Nie osądzać po pozorach. I po jakimś czasie dopiero jesteśmy w stanie powiedzieć, kim dana osoba jest, jaki ma charakter. Po takim krótkim poznaniu nie jesteśmy w stanie, oczywiście to takie pierwsze wrażenie jest również ważne, ale nie zawsze jest właściwe. Więc dlatego w sutrach mówi się, że nie powinniśmy osądzać innych ludzi. Nie powinniśmy nie powinniśmy zbyt szybko ich osądzać i kategorycznie stwierdzać, że to jest taka i taka osoba. Powinniśmy najpierw poznać taką osobę, żeby móc cokolwiek o niej powiedzieć. W sutrach mówi się, że powinno się jakby że powinniśmy oceniać ludzi poprzez osiem rzeczy, czy praktykują poprzez ich działanie, poprzez ich otoczenie, poprzez ich przyjaciół, poprzez ich partnerów. Na przykład czasami, czy ludzie lubią chodzić do restauracji, czy do barów, czy na przykład czy nie uprawiają hazardu na przykład, tak, czyli gdzie się udają, co należy do sfery ich zainteresowań. Powinniśmy również powinniśmy również patrzeć na ich przyjaciół i rodzinę. Czy to są dobrzy przyjaciele, czy źli, czy to są dobrzy ludzie, co ci ludzie robią, jak się zachowują. Powinniśmy również patrzeć na ich sposób zarabiania pieniędzy, jak zarabiają pieniądze, czy to jest, czy sposób zarabiania tych pieniędzy jest właściwy, uczciwy i tak dalej. Powinniśmy również sprawdzać ich wykształcenie. Czyli czy na przykład są zainteresowani darmą, czy nie są zainteresowani darmą. Powinniśmy również oceniać ich działania i ich mowę. Ale więc sutry mówią, że trzeba brać pod uwagę tych 8 rzeczy, tych 8 czynników. Wtedy, jeżeli dobrze przeanalizujemy tych 8 czynników, to możemy mieć taki pogląd stworzyć jakiś pogląd na daną osobę. W przeciwnym razie, jeżeli nie znamy tych pozostałych elementów, po prostu widzimy jakąś osobę i tylko osądzamy ją po pozorach, i zaczynamy patrzeć na nią z góry, to nie jest właściwe. Samo to, że mamy kilka przemyśleń, kilka wrażeń, że ta osoba zrobiła na nas takie czy inne wrażenie, to jeszcze jest za mało. Nie możemy kategorycznie stwierdzić, że ta osoba jest taka czy inna. Więc z jednej strony teksty mówią, że nie ma sposobu, aby faktycznie ocenić inną osobę, czy szczególnie jej umysł, a z drugiej strony są teksty, które mówią, jak powinniśmy taką osobę analizować, kiedy istnieje taka potrzeba.
Bo czasami są sytuacje, w których musimy ostrożnie przeanalizować, kim jest dana osoba. Musimy to jakoś zrobić, więc stąd pojawiają się właśnie te wskazania, żeby brać pod uwagę tych osiem czynników, tych 8 elementów. Y, Chodzi o to, żebyśmy nie oceniali po pozorach, żebyśmy nie robili tego zbyt szybko. Samo ocenianie kilku działań albo kilku słów to za mało. O to tutaj głównie chodzi. Więc kiedy spojrzymy teraz na te komentarze dotyczące 50 Strofoguru, szczególnie ten komentarz sanskrycki, to wyraźnie ten komentarz mówi, że trzeba sprawdzić więź pomiędzy uczniem a mistrzem. Kiedy guru i uczeń, kiedy uczeń szczególnie musi podjąć decyzję, tak? Czy będzie podążał za tym guru, czy nie, to powinien przeanalizować z tym guru i też to trzeba zrobić. Więc tutaj, kiedy mówimy mądrzy, to znaczy, że to są ludzie, którzy mają pewną odwagę i pewną inteligencję. Dlatego są tacy ludzie są nazywani mądrymi w tym przypadku. Więc w żadnym przypadku nie powinniśmy podążać za taką ślepą wiarą. Powinniśmy faktycznie przeanalizować, zastanawiać się nad tym, co się dzieje wokół guru, kim ta osoba jest i wtedy dopiero podjąć decyzję, i na tej podstawie podejmować decyzję. Również mistrz musi ocenić danego ucznia, czy jego intencje są dobre, czy nie, czy jakie i głównie te intencje, ta intencja i motywacja musi być czysta. Powinni również spytać się przyjaciół tego przyszłego ucznia o to, jaki to jest człowiek, kim on jest, skąd on jest. I guru również powinien przeanalizować jakby charakter i motywację danego ucznia, czy go przyjąć do swojego grona. Głównie chodzi o to, jeżeli guru zobowiązuje się o to, że będzie dbał o danego ucznia, tak? Więc bardzo ważne jest, aby dobrze ocenił ich główny cel tego ucznia i jego główną motywację. Więc co powinien przeanalizować taki guru? Są czasami ludzie, którzy nie mają dobrych motywacji, którzy nie przychodzą do guru z właściwą motywacją. Są tacy ludzie, którzy są bardzo, bardzo dumni, bardzo aroganccy. Wcale nie chcą na przykład, wcale nie zamierzają służyć guru. W ogóle nie chcą tego robić. Uważają, że nie muszą tego robić, nie muszą praktykować, po prostu liczą na takie szybkie rezultaty. Czasami po prostu bardzo szybko chcą osiągnąć jakieś wpływy, jakieś moce, jakieś bogactwo i liczą na takie bardzo szybkie
szybkie rezultaty. Wcale nie chcą, tak jakby chcieli osiągnąć szybkie rezultaty bez żadnego wysiłku. Że bez żadnej ciężkiej pracy, bardzo guru powinien, guru obdarzy ich jakimiś cudownymi mocami, będę miał te moce, będę kimś ważnym. Tak mogą niektórzy, niektórzy mogą prosić o darmę właśnie z takimi intencjami. Więc dobrze jest to przeanalizować i dobrze jest sprawdzić, czy motywacja danego ucznia jest czysta, czy nie. Jeżeli uczeń ma dobre intencje, czyste intencje, to powinniśmy się zająć takim uczniem, przyjąć go do naszego grona. Podobnie uczeń powinien przeanalizować, sprawdzić w ten sposób przyszłego guru. Więc czy to jest właściwy guru? Czy to jest właściwy człowiek, czy więź z danym guru przyniesie mi jakiś pożytek? Czy będzie dla mnie dobra? Są również tacy, bo są również nauczyciele, którzy nie mają dobrych intencji. Niektórzy nie są właściwymi, wykwalifikowanymi mistrzami, ale udają takie osoby. Czyli mówią w odpowiedni sposób, nauczyli się jak mówić, jak się ubierać, jakie gesty robić, co mówić, jak mówić, ale tak naprawdę nie są wykwalifikowanymi guru. Więc bardzo ważne jest również sprawdzić intencje danego nauczyciela. Przede wszystkim powinniśmy sprawdzać, czy guru ma życzliwość i współczucie. Ma w sobie. Więc kiedy widzimy, że jeżeli uczeń widzi, że dany guru nie ma odpowiednich takich cech, które guru powinien posiadać, to nie powinien tworzyć takiej więzi z nim. I również co się stanie, jeżeli stworzymy więź i okaże się, że guru albo uczeń nie miał dobrych intencji, to istnieje ryzyko, że złamią samaja. I to są te same samaja wiążą ucznia, jak i wiążą nauczyciela. Więc guru może złamać w ten sposób samaja i uczeń może złamać samaja. Więc zarówno guru, jak i uczeń mogą ucierpieć na tym. Na przykład uczeń może się odrodzić w niższych światach. Urzeczywistnienie guru może osłabnąć. Więc bardzo ważne jest, aby przeanalizować tą więź, przeanalizować kim jest guru, kim jest uczeń i wtedy dopiero podjąć decyzję. To jest bardzo ważne. Najważniejsze są i motywacja, intencje guru czy ucznia. One muszą być czyste. Kiedy szukamy guru, to musimy się zastanowić, jakiego guru potrzebujemy. Czasami mamy jakiś pomysł na to, tak? Zastanawiamy się, jakim ten guru powinien być. I te nasze pomysły na tego guru mogą być bardzo różne. Niektórzy myślą, że guru powinien być kimś, kto dużo praktykował. Że to musi być ktoś, kto jest trochę surowy. Tak, że praktykował w taki bardzo, bardzo zdyscyplinowany sposób.
Inni zaś szukają guru, który jest bardzo miłujący, który nie jest taki surowy, który jest taki bardzo, bardzo rozluźniony. Em, mm, tak jak na przykład w życiu szukamy partnera do życia, tak? To również partnera czy partnerki, to mamy różne jakby, oczywiście szukamy kogoś, kto dobrze wygląda, albo szukamy kogoś, kto jest wysoki, albo kogoś, albo kogoś, kto jest bardzo, bardzo spokojny, albo kogoś, kto jest, to jest bardziej taki czy inny, więc mamy jakieś oczekiwania wobec danej osoby, prawda? Mamy jakieś swoje, e, ale bardzo ważne jest, najważniejsze, ale pamiętajmy, że najważniejsza jest motywacja, najważniejsze są intencje. Musimy, nasze motywacje, nasze intencje muszą być bardzo, bardzo zbliżone do siebie, muszą być bardzo, bardzo podobne. Wtedy faktycznie będzie to pracowało, będzie to działało. Więc wiele komentarzy, wszystkie inne komentarze, nie tylko ten sanskrycki, ale również te tybetańskie, jak Tsongkhapy czy Khenpo Gyaltsena, one wszystkie mówią, omawiają ten temat w ten sam sposób, że trzeba, zanim stworzymy taką głęboką więź z danym uczniem czy z danym guru, to powinniśmy sprawdzać siebie nawzajem, inaczej istnieje ryzyko, że złamiemy Samaya. Podobnie mówi o tym Jenson Kappa. Guru, który jest warty szacunku i uczeń, który wyraża ten szacunek, oni powinni mieć powinni się nawzajem sprawdzać. Powinni bardzo rozsądnie podejść, bardzo analitycznie podejść na początku do swojej relacji. Ktoś, kto otrzymuje dharmę Vajrayany, ktoś, kto przekazuje dharmę Vajrayany, ten, który przekazuje tą dharmę, musi sprawdzić, czy dana osoba jest odpowiednim naczyniem do otrzymania takich nauk. A uczeń powinien sprawdzać, czy dany uczeń faktycznie ma kwalifikacje nauczyciela Vajrayany. Inaczej guru na przykład nie powinien przekazywać dharmy komuś, kto nie jest na to przygotowany, kto nie jest odpowiednim naczyniem takich nauk. A kiedy guru widzi, że uczeń nie jest w stanie utrzymać samaya związane z danymi praktykami Vajrayany, to nie powinien ich przekazywać. Bo wtedy i guru, i uczeń naruszą wtedy i guru, i uczeń naruszą samaya. Guru, bo przekazał taką dharmę, a uczeń, bo nie utrzymał zobowiązań związanych z tą dharmą. Tak mówi się w wielu tantrach, że jeżeli, czyli bardzo często znacie te porównania, tak? Że są uczniowie, którzy są jak naczynie, które jest odwrócone do góry nogami, więc to nie tylko jakby pożywienie, czy też nektar nauk powinien być odpowiedni, powinien być właściwy, ale również naczynie, do którego wlewamy ten nektar, powinno być właściwe. Nie powinno być odwrócone, nie powinno być nieczyste, nie powinno przeciekać i tak dalej.
Przekazywanie darmy tego rodzaju uczniom, którzy są jak takie złe naczynia, jest bardzo niebezpieczne. Oczywiście, jeżeli naczynie jest odwrócone do góry nogami, to w ogóle nie możemy nic takiemu naczyniowi przekazać, no i w takie naczynie włożyć. Em, Jeżeli mamy, szczególnie kiedy mamy dobre, naprawdę dobre jedzenie, na przykład idziemy do takiej naprawdę dobrej restauracji, tam jest wyśmienite jedzenie, to ono jest podawane na bardzo pięknych talerzach. Czasami mamy takie malutką porcję jedzenia na takim bardzo wielkim naczyniu, na talerzu. Olbrzymi talerz i taki malutki, olbrzymi talerz i takie malutka porcja na środku. Czas, czasami nawet na talerzu są na przykład jakieś kamyki, czy jakieś rzeczy tego rodzaju, które są tam dla ozdoby, a jedzenia jest malutko, więc czasami można się pomylić i w zasadzie nie wiadomo, co tam jeść w ogóle w takiej restauracji, co zrobić z takim posiłkiem. Więc często musimy, więc tak czy inaczej, tak w takiej restauracji ceni się to jedzenie, które się podaje, dlatego podaje się takie jedzenie na bardzo takich wykwintnych talerzach, na wykwintnych naczyniach. Również, więc tak samo, kiedy nauczyciel, który przekazuje bardzo cenne wskazania Vajrayany, to musi się zastanowić, czy ten uczeń jest faktycznie wart tego rodzaju nauk, czy potraktuje je poważnie, na przykład, kiedy mamy nauki o pustości. Nauki o pustości są bardzo dogłębne i bardzo ważne. Bardzo, bardzo istotne w buddyzmie Mahajany, ale nie możemy ich przekazywać każdemu. Nie każdemu przyniosą pożytek. Podobnie mówiąc kiedy mówimy o buddyzmie, to często mówimy o tym, że trzeba ocenić inklinacje jakby danych tych naszych słuchaczy, do ludzi, do których przekazujemy nauki. To nie jest tak, że nie mówimy o tym, nie przekazujemy tej darmy, która nam się wydaje najważniejsza. Przekazujemy tą darmę, która jest odpowiednia dla danych osób, dla danych słuchaczy. Wtedy taka darma jest ważna dla nich. Nie możemy powiedzieć, że każda darma, każde nauki są ważne i właściwe dla każdego, bo tak nie jest. Czy dharma Mahajany jest odpowiednia dla każdego? Nie sposób na to kategorycznie odpowiedzieć. Czasami dla niektórych ludzi dharma podstawowego pojazdu jest ważniejsza i właściwsza niż inna. Niektórzy mówią, nauki Vajrayany są najważniejsze i najbardziej dogłębne, ale to nie znaczy, że ale to nie znaczy, że każdy jest odpowiednim naczyniem dla takiej darmy, tak? Czy nie każdemu one przyniosłyby pożytek. Musimy to przeanalizować, musimy zawsze o tym pamiętać i analizować to. Nie możemy powiedzieć kategorycznie, że dharma Vajrayany jest dobra dla każdego, bo tak po prostu nie jest. Bardzo ważne jest zbadać inklinacje danych słuchaczy, danych ludzi i ich potencjał.
Dalej w 20, 50, w 50 strofach o guru jakby analizujemy właściwości danego guru, jakie on powinien mieć cechy, jakie cechy powinniśmy, jakich cech powinniśmy w guru powinniśmy unikać i w jakich cech powinniśmy szukać. Więc najpierw jakby 50 strof o guru mówi o tym, dlaczego analizowanie naszej więzi, dlaczego sprawdzanie siebie nawzajem jest ważne, a potem mówimy o tym, jakich cech guru powinniśmy unikać. Więc kolejna strofa mówi o tym, że powinniśmy unikać. Rozumni uczniowie nie podążają za kimś, kto nie ma w sobie współczucia, złości się, jest okrutny, arogancki, niepohamowany, chciwy i wywyższający się. Rozumni uczniowie, co to znaczy? Więc Samudaya Sutra mówi o tym, że... Przepraszam. Że ci, którzy mają wystarczająco dużo inteligencji i którzy widzą tych siedem wad ludzkich wad, to nie powinni podążać za tego rodzaju za tego rodzaju osobą. Tutaj są pewne różnice pomiędzy guru i pomiędzy sanskryckimi wersjami tych manuskryptami. W tych manuskryptach ta strofa brzmi troszeczkę inaczej w obu z nich. Tak czy inaczej, one omawiają jakby te wady, te cechy guru, które są nie do zaakceptowania, kiedy mówimy rozumni uczniowie, to są ludzie, to znaczy, że to są uczniowie, którzy mają dużo inteligencji, którzy potrafią analizować, tak? Którzy potrafią myśleć. Więc rozumni uczniowie nie podążają za kimś, kto ma tych 7 wad. Oni również uczniowie, więc teraz omówimy tych 7 cech. Rozumni uczniowie nie podążają za kimś, kto nie ma w sobie współczucia, złości się, jest okrutny, arogancki, niepohamowany, chciwy i wywyższający się. Więc nie mają w sobie współczucia, to znaczy, że nie mają w sobie tego życzenia, aby wyzwolić inne istoty z cierpienia, tak? I z przyczyn cierpienia. Ich cierpienie ich nie obchodzi. Więc to są ludzie, którzy nie mają współczucia. Złoszczą się, to znaczy, że mają w sobie dużo złości i zawsze są gotowi do konfliktu, są bardzo konfliktowi, tak? Więc są bardzo niecierpliwi. Nie są w stanie niczego znieść. Najmniejszej zniewagi, najmniejszego cierpienia. Okrutni to znaczy, że są źli w sensie takim, że są bezlitośni. Więc są pozbawieni współczucia, mają w sobie dużo złości, mają w sobie dużo okrucieństwa, takiego braku litości. Czyli są tacy złośliwi, tak? Jakby mają złe intencje. Aroganccy to znaczy, że
mają o sobie wielkie mniemanie. Mają tak naprawdę mało zalet, ale myślą o sobie, że są Bóg wie kim. Na przykład dobrze wyglądają, są przystojni i bardzo często bardzo przystojni ludzie są bardzo dumni z tego, albo ludzie, którzy są bogaci, to to od razu jakby wywyższają się nad nimi, nad innymi, że mają rzeczy, których inni nie mają, tak? Później są później chciwi, to są ludzie, którzy cały czas chcą rzeczy, których sami nie mają, które inni mają i bardzo chcą inni. Niepohamowani to są tacy ludzie, którzy nie mogą się powstrzymać przed niczym, które bardzo szybko mają szybko reagują, bezmyślnie. Jakby nie mieli, są bardzo nieuważni, jakby tacy mało świadomi siebie. I potem ostatnia cecha to są wywyższający się. Czyli to są tacy ludzie, którzy chwalą się najmniejszymi zaletami, a jednocześnie krytykują innych. Więc ja jestem najlepszy, ja jestem najwspanialszy. Więc wywyższający znaczy, to są ludzie, którzy siebie wychwalają, a innych krytykują i poniżają. Jest jakby komentarz do tej strofy w Samvarodaya Tantrze. I tutaj mówi się, że jakby podobnie mówi się na ten temat, że to jest te 7 cech, które powodują, że ktoś absolutnie nie nadaje się na nauczyciela, na mistrza. Mówi się o to, że ci pozbawieni współczucia są jak tacy porównuje się ich do takich ludzi, którzy pracują w polu, tych posiadających dużo złości porównuje się do ludzi, którzy są bardzo niestabilni, mają zły umysł i tak dalej. Tutaj ta tantra jakby podaje takich wielkich, dużo takie przykłady jakby podaje. Co to znaczy, że ci pozbawieni współczucia są podobni do ludzi, którzy pracują w polu? Oczywiście nie możemy powiedzieć, że wszyscy rolnicy są pozbawieni współczucia. To nie o to chodzi tutaj. Więc nie możemy powiedzieć, że nie, więc o co tutaj chodzi w tym porównaniu? Że w naszym życiu, i kiedy widzimy nawet najdrobniejsze insekty, jeżeli bardzo często ludzie, którzy pracują w polu, jakby zabijają bardzo dużo takich robaków bezmyślnie, albo na przykład przyleci komar, to od razu go zabiją. Nawet bardzo często tacy ludzie, którzy pracują w polu, nie szanują życia tych małych istnień. Nie, po prostu bezmyślnie je zgniatają, zabijają. Jest to bardzo. Więc tutaj w tym porównaniu chodzi o tego rodzaju ludzi, którzy nie szanują życia innych istot.
烧下牛中女面，啊，不是了烧，这是一个烧了呀，俺那人汤全部带，这是了呀，咋全部自己些，俺这是烧个了呀，人汤当给，我人这个看啥，就是年纪没有啥，天天这里呀，Ludzie,人这个którzy啥子嘛，szanują天中啊是，życie nawet najmniejszych robaczków, insektów i tak dalej, to są ludzie, którzy mają w sobie bardzo dużo współczucia. I tutaj o to chodzi. Potem ci ludzie, którzy złoszczący, ci pełni złości, to są ludzie tutaj porównywani do ludzi, którzy są bardzo niecierpliwi, którzy są często kłócą się z innymi. Okrutni zaś to są ludzie, którzy pozbawieni są litości i i są tacy złośliwi, wykorzystują każdą okazję, żeby komuś zaszkodzić, żeby komuś wbić szpilę i tak dalej. W szczególności tacy ludzie nienawidzą bikszu, czy w ogóle ludzi żyjących w klasztorach duchownych. Nawet bardzo ich nie lubią, bardzo arogancki, to znaczy, że tacy mający o sobie wysokie mniemanie, myślący, że inni są gorsi od nas, że inni są niewarci. Urodziłem się w dobrej rodzinie, w bogatej rodzinie, albo jestem bogaty, albo jestem przystojny, albo jesteśmy dumni z naszych włosów, albo z naszego wyglądu, z naszych ubrań, czy czegokolwiek. I ta rzecz jedna powoduje, że myślimy sobie w taki bardzo nadzwyczajny sposób. Chciwy to znaczy, że bardzo pragniemy rzeczy, których sami nie mamy, ale inni je mają. Tak? Więc jesteśmy tacy chciwi na to, co moglibyśmy mieć, co inni mają. A wyższy, niepohamowany to jest taka osoba, która jest zachowuje się, jakby była cały czas pijana, jakby była cały czas pod wpływem jakichś środków odurzających, więc jest bardzo nieuważna, nie kontroluje swoich słów, swoich działań, i tak dalej. A wywyższający to jest taki, który myśli o sobie, wychwala siebie przez cały czas. W komentarzu Dziewczyna Drakby Gielcena troszeczkę jakby mówi się głównie o tym, że mm, on mówi, że w tych właściwościach, że kiedy mówimy o tych właściwościach, których należy unikać, powinniśmy również pamiętać o tych właściwościach, których trzeba szukać u innych ludzi. Więc jeżeli mówimy o tutaj ludziach pozbawionych współczucia, to znaczy, że trzeba, że to... Aha, tutaj w tym komentarzu mówi się również o tym, że to nie tylko, że te cechy nie powinny dotyczyć tylko guru, ale one powinny również dotyczyć uczniów. Że nie powinno się również przyjmować uczniów, którzy mają tych 7 cech. Dziecko Kappa w swoim komentarzu czyni podobnie, mówi podobnie. On podkreśla o tym, że ludzie pozbawieni współczucia są groźni dla innych ludzi, są niebezpieczni dla innych istot. Tak? Więc więc ktoś taki nie może być mistrzem Mahajany, nie może być nauczycielem Mahajany, absolutnie. Współczucie jest absolutnie najważniejsze. Ludzie, którzy mają w sobie dużo złości, szybko się złoszczą, to również
To jest również bardzo, bardzo niepożądane. Ludzie, którzy są okrutni i są, działają pod wpływem właśnie takiej nienawiści, złości w taki okrutny sposób, to ludzie aroganccy są po prostu pełni dumy. Ludzie chciwi są pełni pożądania, a ludzie wywyższający są pełni samouwielbienia. Więc kiedy patrzymy na te wszystkie, ale i teraz jest taka sytuacja, że z jednej strony mamy tych 7 złych cech, a z drugiej strony w skarbnicy Abhidharmy mówi się, że w dzisiejszych czasach, w czasach Kali Yugi, bardzo trudno jest znaleźć guru czy mistrza, który kompletnie nie ma żadnych tych, pozbawiony jest tych wszystkich złych cech. Że teraz mamy szczęście, jeżeli znajdziemy osobę, która ma więcej dobrych cech niż złych cech. Jeżeli jest więcej dobrych cech i złych cech, to już mamy szczęście, to już możemy powiedzieć, że taka osoba nadaje się na mistrza, bo w takich czasach żyjemy. Ponieważ w tych czasach ktoś, kto ma wszystkie właściwości, wszystkie zalety, i nie ma żadnej z tych 7 wad, taka osoba jest naprawdę rzadko, bardzo trudno ją spotkać. Wielu mistrzów Kadampy pisało w swoich zaleceniach, że minimum właściwości, minimum jakby cech, które guru powinien mieć, że powinni bardziej cenić, jakby przykładać większą wagę do przyszłego życia niż do obecnego życia. Kiedy mamy dharmę i to, co jest niedarmiczne, to powinni większą wagę przykładać do dharmy. Więc powinni pracować głównie minimum, które powinniśmy, które guru powinno mieć, to że powinni myśleć o przyszłym życiu, bo głównie myśleć o tym, co przyniesie pożytek w przyszłym życiu. Że wszystkie. Więc Tsongkhapa mówi, że to musi być po pierwsze ktoś, kto otrzymał pełną abhishekę od mistrza i utrzymuje swoje zobowiązania, swoje samaja. Po drugie, to powinien być ktoś, kto zna swoją linię praktyki, w której praktykuje i potrafi, jest jakby wykwalifikowany, zna wszystkie rytuały związane z tą linią. Po trzecie, że powinien praktykować swojego idama i nie być odrzucony przez tego idama. Powinien być przyjęty, że tak powiem, po wypowiedzeniu odpowiedniej ilości mandr danego idama, ten idam go nie odrzuci. Więc to są 3 cechy, główne cechy, które wskazał Tsongkhapa. Więc oczywiście, kiedy poszukamy guru, to musimy pamiętać, że to nie może być Bóg, który nie ma żadnych wad. Więc jeżeli będziemy szukać kogoś, kto nie ma żadnych wad, to w zasadzie powinniśmy szukać jakiegoś Boga, tak? Ktoś, kto jest w ogóle, nie jest człowiekiem, który nie ma ludzkich cech, robimy sobie taką listę i tak odhaczamy. To jest ta osoba ma taką zaletę i ma taką wadę. Jeżeli tak będziemy postępować, tak będziemy oceniać człowieka, to będzie bardzo trudno nam znaleźć odpowiedniego guru. Bo jest bardzo trudno znaleźć guru, który nie ma żadnych wad.
Są guru, którzy są guru, którzy są, na przykład spójrzmy na Marpę. Marpa bardzo szybko się złościł. Miał bardzo trudny charakter, był bardzo surowy. Nawet już wtedy, kiedy był młody, był już taki. I też lubił też popić, lubił czasami, wdawał się w różne potyczki z innymi, w różne kłótnie. Istniało w ogóle niebezpieczeństwo, że w końcu kiedyś zabije. Więc dlatego, kiedy był mały, to rodzice się bali, że w końcu kiedyś zabije, dlatego wysłali go do drogi Milocały na nauki. I jakby wyjaśnili drogi Milocały, że to jest taki trudny chłopiec, trzeba go surowo. A potem okazało się, że ten trudny chłopiec stał się wielkim Sidą i wielkim mistrzem, ale jego charakter został taki sam. Bardzo szybko jakby reagował, tak? Więc był bardzo surowy na przykład dla Milarepy później. Był z tego bardzo znany w całej okolicy. Wszyscy wiedzieli, że to jest bardzo surowy, bardzo trudny mistrz. Że to jest taki mocny gość. Jest trochę szalony. Niektórzy na przykład się martwili, że Marpa w końcu zabije tego biednego Milarepy. On tak go źle traktuje, że ten biedak pewnie w końcu wyzionie ducha. Więc powinniśmy patrzeć na to, więc powinniśmy pamiętać, że guru jest też człowiekiem. Nie, jeżeli zaczniemy szukać kogoś, kto absolutnie nie ma żadnych wad, to takie, jakie są opisane i ma te wszystkie zalety, takie, jakie są opisane w tekstach, to szukamy w zasadzie jakiegoś Boga, to nie szukamy człowieka. Czasami guru ma trochę wad, to jest nawet czasem dobre dla nas, bo widzimy, że ma jakieś słabości. Znaczy, że jest ludzki. Łatwiej jest z nim przebywać, łatwiej się jest od niego uczyć, kiedy widzimy, że to jest. Czasami myślimy, wszyscy karmapowie byli bardzo ważni, bardzo znani, bardzo wielki, to bardzo wielcy mistrzowie. I czasami myślimy o nich jak jakichś nadludziach. Ale przecież to byli ludzie. Niektórzy pytają mnie, czy Karmapa w ogóle chodzi do ubikacji? Czy on w ogóle je? On pewnie nic nie musi robić. Jest po prostu takim wielkim. Jest takim wielkim mistrzem, że nawet nie musi chodzić do ubikacji. Niektórzy nawet tak myślą. Czy oni w ogóle jedzą? Więc czasami jakby w tym szukaniu guru jakby naprawdę posuwają się do ekstremu, jakiś ekstremum. Kiedy szukamy guru, to tak naprawdę musimy szukać dobrego przyjaciela. Pomyślmy o tym, że szukamy duchowego przyjaciela, że to będzie dobry przyjaciel, który do nas trafi, z którymi mamy dobry kontakt, który przekaże nam tą ścieżkę, którą musimy podążać. Będzie nam że to będzie dobra ścieżka, że te rady, które nam przekaże, będą dla nas dobre. Więc to będzie dobry duchowy przyjaciel. I uważam, że tak powinny, że jeżeli będziemy to będzie faktycznie będzie, i oczywiście wiele zależy od naszej motywacji,
Bo powinniśmy autentycznie szanować takiego guru, powinniśmy szanować jego dary. Guru również musi zobowiązać się, że będzie dbał o danego ucznia, że faktycznie jego dobro będzie dla niego ważne. Że faktycznie przekaże mu ścieżkę, która będzie go prowadzić w tym i w przyszłym życiu do przebudzenia, więc musi mieć dużo współczucia dla danego ucznia. Więc guru i uczeń muszą myśleć w podobny sposób. Ich motywacja musi być zbieżna. 생이다 균세 망보로 장연 주사야 삼성아들 이제 살마 봐야 되겠지. Inaczej, jak zaczniemy faktycznie szukać tych wszystkich dobrych właściwości, wszystkich zalet guru, to nigdy nie zejdziemy na ziemię. Musimy zejść na ziemię, czasami musimy zejść na ziemię i szukać kogoś, kto dobrego przyjaciela, który ma oczywiście jakby kwalifikacje, aby być naszym guru, i ktoś, kto faktycznie w naszym życiu przyniesie nam coś dobrego, który przyniesie jakiś pożytek w tym i przyszłym życiu. Musimy to dobrze zrozumieć i na tym skończymy na dzisiaj. Więc chciałbym jakby podsumować te wykłady teraz. Więc w tym roku rozpoczęłam te nauki o 50 strofach ogóru, więc dobrze, że rozpoczęliśmy te nauki, te wykłady, te wyjaśnienia, ale na początku miałem grypę, źle się czułem. Czułam się nawet gorzej niż kiedy byłem chory na COVID. Z COVID-u wyszedłem po 3-4 dniach, natomiast teraz miałem grypę, której nie łatwo było mi wyzdrowieć. Dlatego trochę opóźnione zostały te nauki. Dlatego bardzo was proszę o wybaczenie za to. Przepraszam, że tak się stało. Więc bardzo chciałem to powiedzieć. Zgromadzenia darmy dla mniszek Arya Krzema zostały zorganizowane przeze mnie, kiedy w Indiach, po to, aby mniszki miały również tego rodzaju jakby okoliczności, podobne warunki jak mnisi. Skoro mnisi mają kadziugyncie, mają swoje własne debaty i nauki i tak dalej, to powinniśmy podobne warunki stworzyć dla mniszek, po to, aby ich bardziej angażować w studiowanie i praktykę, aby dodać im odwagi, aby dodać im inaczej, jeżeli mniszki będą się czuły trochę takie, że jakby będą miały mniej pewności siebie, będą miały mniej odwagi do tego, żeby to robić. Dlatego, aby stworzyć takie warunki dla mniszek i dać im poczucie, że ich ciało, mowa i umysł są tak samo wartościowe jak mnichów, a że one też mogą wykonać jakby, że one również mogą studiować i praktykować i upowszechniać nauki Buddy, dlatego mam nadzieję, że ich studia, nauka i praktyka będą z roku na rok coraz lepsze i że w przyszłości że zgromadzenie, ta społeczność mniszek będzie coraz ważniejsza w naszej linii. Kiedyś w Tybecie były
Kiedyś w Tybecie były takie okolice, takie części Tybetu, w których w ogóle nie było żadnych klasztorów dla mniszek. A potem się pojawiło już coraz więcej, coraz więcej. I myślę, że teraz powinny być też uniwersytety dla mniszek również organizowane. Powinniśmy stworzyć warunki, powinniśmy stworzyć, wybudować takie miejsca, które będą mogły służyć jako takie uniwersytety, wyższe szkoły dla filozofii dla mniszek właśnie, tak jak mamy już je dla mnichów. Więc uważam, że jest to, dla mnie jest to okazja i też obowiązek, aby wspierać mniszki w tej dziedzinie, aby wzmacniać ich entuzjazm, aby je bardziej zachęcać do studiów i praktyki. Kiedyś, kiedy mówiłem o właśnie takich uniwersytetach dla mniszek, to miałem taką nadzieję, że ten projekt rozpocznie się szybko, ale być może, taka siedra dla mniszek powinna pojawić się na przykład w Nepalu, nie w Indiach, tylko na przykład w Nepalu, albo również w Butanie mamy jeden klasztor dla mniszek. To jest bardzo stary klasztor teraz. Pamochedryn chyba, jak się nazywa. W te okolice, ta okolica jest jakby zawsze narażona na powodzie i być może, że nie ma wyjścia, trzeba przenieść ten klasztor w inne miejsce. Bardzo chciałbym podziękować osobom, które się zaangażowały w to i pomogły w tym projekcie. Mam nadzieję, że będą ludzie, którzy nadal będą im pomagać i chciałbym pomóc wszystkim, którzy się w ten projekt angażują. Na koniec, jak rozumiesz, jak rozumiem, są osoby, które chcą ofiarować mandale. Zróbcie to szybko, zróbcie krótkie ofiarowanie mandali, niedługie, proszę. 有点想这个问题说啊，Czekajcie chwilę. 我上次我当学习小报的解说也让归去做，给我就是打给介绍帮他们接到成就些我所信必须就是些面多的最少的利息，你的一个。算给信徒每天表演这个能大，你信了绝不拉说。一些面对上坡的别为传说让喇叭些民族是对中的些公报道，是不是民主是不民的些能观念别着能着说。得先说一个可老道的吧，得从一万得先干嘛吧，也不是给吧，这把是做的，该把该别把多少的，看给上送给上，也就上这吧，你不是这吧，也帮到老别的那么，他现在也给说到不给了这老马公我上了，说的全都不是人了说。这里到今天了，说的老毛当着外面不是今天了，今天了呢，我叫他说给把它看见公报起来。你是着蒙古那边嘛，就说你说都当下结果那没有说这不是今天了，你对着那说就是老婆的，现在就往这边去。妈妈这边没交代，那是路也的那种就不是这说了，你们就是确实没娘看见这。Savunmaya dönüşü cevada geberden azı ve damazı kancın jön deniz zere da zancun döşi
Tene junju jemi dan mi min rowa da da ge gyula ju ju sum jo rum bo je ngang ge ge ne ne je sum jo de pin ju sha be sum da de ne ge bu da we di ge be sang ge de ba da ge yu ne jo so sum ge wa se je de be do kon de ge we za ga je ba da ja la sum na bra sor da mi be de bu ru gyu ru je ba de la me ja be de ba da ga ni mi yon la di ge jo wa da da je ma le zo za ru Nyudo zange zala ge bara isho. Laso. Ta tene dirin gonda simbi tamje gol kable ta nga yo ma yo sta yu sumare. Zui de da da kudu gya sumare. Więc dzisiaj Di gol yo mo e, wa. Ta nge shua di yu sen ba shu sa ri. Dirin ta mi se shu gwa myślę, tene. że powiedziałem już Ta wszystko. nanda dari nga zu Myślę, że wszystko już powiedziałem. Nie chi mogę dalej jakby w późniejszym czasie również się połączyć z Wami online, więc chciałbym podziękować wszystkim. Chciałbym podziękować wszystkim mniszkom, które uczestniczyły w Aria Krzema. Mam nadzieję, że będziecie mogły uczestniczyć również w przyszłym roku. Bo w Tybecie mówi się, że jak masz, że trzeba zacząć od małych rzeczy, od małych kroczków i potem w tym roku pewne klasztory mniszek nie uczestniczyły w awarii Krzema, miały ku temu jakieś powody, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie inaczej. Byłoby bardzo dobrze, gdyby wszyscy uczestniczyli w przyszłym roku, gdyż jest to coś, co robimy dla pożytku całego buddyzmu. To nie jest jakby dla pożytku jakiegoś jednego klasztoru czy jednego ladrangu. To jest dla pożytku jakby całej społeczności mniszek. Jeżeli to nam się uda, to jeżeli osiągniemy ten pożytek, to również i wszystkie klasztory, indywidualne klasztory mniszek będą się wzmocnią w ten sposób. Czasami pewne rzeczy są jakby dobre dla danego klasztoru, ale cała społeczność może na tym ucierpieć, więc jest to bardzo ważne. Mam nadzieję, że niedługo będę mógł sam uczestniczyć w Aria Krzema, że będę mógł być obecny i służyć wam osobiście. Taką mam nadzieję. Szczególnie chciałbym podziękować Kyabdzie Druponowi Rinpoche i wszystkich Khenpo i nauczycielom ze wszystkich klasztorów, którzy uczestniczyli, którzy służyli tutaj podczas tych debat, którzy byli sędziami podczas tych debat. Bardzo chciałbym wam wszystkim podziękować. This is